Meunan ti aneuk muda-muda lôn kalon, watèe ka trok-ka trok watèe meukawen, nyan ka mangat. Kiban Teungku, na dara barô saboh idéh dayah, peue tabi Teungku keu meuruwa? Iyuh, aneuk-aneuk gob luka-luki hana pat bayeue. Hana mungken gadôh meutuwah, meutanyoe hana tajak beuet, hana tatem udép majelis taklim, i gob na pikeran nyan cit. Uroe nyoe aneuk dara lawét nyoe hana hawa lé keu jeulamé meuhai. Nyang tukang peumeuhai-meuhai jeulamé kan jih mai hantom geu-eu meuh. Nè ih. Keuneuk cok jeulamé tucoe keuneuk tuboh blang. Wak ribèe 20 nanggroe peue jeulamé 20 manyam lom ilhab nè. Simayam 20, simayam 2 juta. Man meunyoe teukeudi 20 manyam kan 40 juta. 40 juta ya awak nyoe hana jak meukawen jiboh. Item bloe mata-mata, item gala mata-mata, phang keudroe. Bèk meuhai-meuhai that lé jeulamé, lhèe-lhèe manyam teungoh tulak ju lé. Nyoe hai, teungoh mita keudroe. Meunyoe teukeudi Allah Taala geuneuk sayang keu awaknyan, imita-mita raseuki mudép bacut-bacut, nyan jeulamé nyan keu imat nikah mantong. Dua-dua manyam teungoh teuken ju lé saboh. Singoh di mudép-udép keudroe, mi awak nyoe nyang peunteng bahagia ilèe. Awak nyoe ka iteu'oh mudép, iteu'oh ibadat, ka seunang, geubri raseuki lé Allah. Keupeue jeulamé meuhai-meuhai that? Pat nyang ka hayeue that jeulamé nyan teuma? Keupeue teuma meuh meuhai-meuhai that? Bèk meuhi tapeubloe tanyoe aneuk dara teuh. Dan meunan sidroe keu nyan, bacut-bacut taho ka teurimong ju keudeh. Bèk ka peugah jeulamé akah jameun 17 manyam baroe jih, 700 yue meuh. Baroe jih, nyoe uroe nyoe 2 juta 200. Roh keuh hana peue ka preh. Roh, ireumpok roh ngu. Nyan ureueng jameun di ateueh 20 umu geuh ureueng dari, ureueng inong hana lakoe, nyan ka susah geuh ureueng awai. Nyan ka geujak bak seulangki. Kon lheueh buet 10%. 10 manyam, simanyam keu seulangki nyan awai. Nyang peunteng lakoe beuna. Ya geukeuroh, geukira lé bak meuria. Kon lheueh buet meunyoe teukeudi bit meuhai jeulamé aju-aju, nyoe ka beutôi lagèe awak nyoe peugah. Janda di depan, gadis makin ketinggalan. Nyan ka beutôi awak nyoe kheun, sabab ureueng nyang inong janda nyang peureulèe lakoe lagèe meuh na peureulèe. Nyan lakoe peureulèe. Dan di awak nyoe hana hawa keu gadih, nyang peunteng peurumoh beuna, peue hom nyan. Nyoe walaupun tapeugah maya nyang, terkadang-kadang itu bak meukawen nyan kan, ka gura. Bak tapeugah acara walimah meukawen nyan, ka hura-hura. Hana jeuet lé keu nilai ibadah. Maka nyang peureulèe geutanyoe beuteujaga udép dunia dan akhirat, beubahagia tanyoe udép dunia.